Monggo untuk segera pipi duit ya. Pipi duit ya. sudah benar. Bahwa Cepet telepon aja. oke sudah tanggal bersama sebelum bersama di live kelas di kelas penari sadar ring bebas. Waktu dimulai dari sekarang. Ayo. Mudah-mudahan. Tapi kita lagi pada kesini. Lagi kan mungkin kita ayo bisa. Nanti satu beliau tuh saya
kae. Ya berarti kok. Oh iya. Iya, semerit ya. Saya gue goyang-goyang ada belum wes belum. Tapi belum ke awal. Cuma ada satu pakai obat belum ke awal. Kita terima kasih ya. Itu satu. Oh satu. Baju dari kita. Dari Filipina. Yang di mana? Oh iya. Oh rasa satu kali itu kok. Iya, jadi lab A sampai lab F kita penelitian nanti besar nilai tertinggi finalkan Oh. Biasa tiket 250. cukup berarti Anunya. Ya sama sama. tapi administrasi sistem penilaian Pak. Jadi tetap nilainya jadi dari volume panjang waktu Berarti satu guru main 2 kali ya? Bisa masuk. kalau masuk Oh, bisa masuk. Ini. ketika awal itu peringkat satu belum tentu pasti final peringkat satu kayak kan belum udah nggak persen padahal tadi mungkin besar dari nomor satu Iya. berarti sih Jadi saya di 51 bisa juga nggak dapat apa-apa ya? ya 10 besar kalau masuk final kan berarti itu kan sudah otomatis juara Oh iya. 10 besar 31 23 Peringkatnya terus yang anu yang 4 ke 10 dapat apa? dapat piala piagam Dapat piagam. ya kalau semua dapat hadiah ini Oh semua dapat. masuk final itu semua dapat hadiah Oh. Jadi per kelas diambil berapa? 2? per kelas ya. Maksudnya per Enggak, kloter? sistemnya bukan per kelas, jadi sistemnya per 60 guru atau diambil 10.
Jadi nggak perkoas. Perkoas itu ketika emang burungnya jelek semua ya nggak ada yang masuk. Tapi ketika burungnya bagusnya sudah jadi 3 sampai 4 Oh burung. iya. Jadi melihat kondisi burung. Jadi nanti lihat terus direkap semua. Cuma pakemnya kan ya bisa sama bisa tidak. Jadi yang burung ini tapi secara perhitungannya kode. Manu iso performa naga seneng pada omang. Nomor rapatnya lah iso mana. Dia mati ini ya tapi dirati Terhasil. 2 menit. Sekarang gue penilaian gaya itu kayak apa? bisa koordinasi Oh beda. bisa Nah ini ngindar. yang menjadi yang penting burung kerja Oh gaya sama bawah saya tidak mempengaruhi nggak ada nilai. Oh. tapi memang outdoor dia burung yang soalnya bagus kalau waktu ini masuk kondisi ya masuk itu sudah flying corona ada flying Enak-enak kafe mana ya? Mana enak-enak kafe. dari pas-pas Iki ya. Ada apa cilik? Mungkin sampai juga ya. Sampai juga belum mulai. Tapi dia kan bisa tapi Nah, ini pengumumannya di sini apa tetap di sana? Tetap rekap lagi. Itu nomor teluran itu Mas,